che sono continuamente in la ungabi na lamla ta ba mse sama ndongisini loko mina mphula bibele ri kaya mi fanele mi swi lova la mfundhisi va swi dyondzisa namuntlha ka kuma ka n'wi nhlavutelo mali loko mi pfula bibele mi nga hlamarisiwi hi leswi mi nga ta hlangana na swona leyi buku a ndzi tshama ni yi twa vulani na leyi tshama ni yi mi nga va swin'wana yo swi rivala mali swi ka brayi leyi tshama yi kombiwa Hlavutelo chapter number 14. Hlavutelo chapter number 14. Verse number 14. Hallelujah. Amen. Itafika mayona eka verse number 20. Isaile niona shikochi mashikatekisa. May community come. Hallelujah. Amen. I congregate. Shwe before this the end of the trial, the trial that lies in our shop by Christ. Amen. I believe that our Christ will come. Now we are doing this ekasikurana mutha. Elikale amdana mkasada lawai. Amen. Amen. Taita show shwara Hallelujah. Moni adonisa yasikatoko makalenge. Misava kingasetholeriwa. Ayi misava ingasetholeriwa. Amishitiwa ku misava loko ilakusiwa. Yilakusiwa kufana na simu leyi fanela ku itholeriwa siku rin'wana. La heke kona
Yesu Kriste. Muapostola Johana loyi a ri mujuda wa xiviri. Johana loyi a hi Johana Mukhuvuri, i Johana muapostola. Hi yena a nga tsala buku ya John loko mi langusa eka tibuku ta gospel. Hi yena a nga tsala papila ro sungula, papila ra vumbirhi na ra vunharhu ra John. Mapapila lawa ya ma tsariwe hi yena. Se Johana loyi hi yena a nga tsala na buku ya Gauteng. Se Johana loyi va ka hina a rhandziwa swinene hi Yesu. Hi yena loyi a pfumeleriwa ku khidgetela xifuva xa Yesu loko va tshamile. Siku Yesu a nge un'wana u ta ni xenga xikarhi ka n'wina, vadyondzisiwa lavan'wana hinkwavo va languse Johana, va twa ingaku Johana u byeriwile ku nga va ku ri mani hikuva Johana a tshama a ri kusuhi na Yesu. A va lava ku va Johana kumbe u ta va nyika nhlamulo ku i mani loyi a nga ta xenga Yesu. Se Johana loyi a ri kusuhi swinene na Yesu Kreste, naswona Johana loyi a rhandziwa swinene hi Yesu. Ingaku Yesu a swi vona ku Johana loyi hi yena nga ta a ya goga xipfalo hi buku ya vuprofeta, ku nga buku ya Gauteng. Mara munhu ku eka n'wina, loko Johana a tsala buku leyi, u yi tsale na vuxoko ni matihlo ya nyama, a nga ha voni hi matihlo ya nyama. Va n'wi teka va n'wi veka exihlaleni xa Patmos. Mara hambileswi a va n'wi xokoli matihlo ya nyama, a tsala buku ya Gauteng. A hlawuteriwa hi Xikwembu, a tsala hinkwaswo leswi hi nga swi hlaya swi tsariwe hi munhu loyi a nga voni hi mahlo ya nyama. Mhaka yo vava i ku a va n'wi tekini va ya n'wi veka exihlaleni xa Patmos. Exihlaleni i ndhawu yin'wana leyi loko u ri ka yona u va u rheteriwe hi mati. Yin'wana ya tipresidente ta hina kwala tikweni loko va yi khoma va yi veka exihlaleni. Va swi tiva ku exihlaleni ku baleka kona a swi olovi. Se va teka
Johanna sanga ayichikale. Se alikale yambi. Ilikuwa ashugona. Akongwa ezipayisi kopo yati. Ifamba shwekele ya usi. Kuna matimba. Amen. Batele kuna matimba mashkweli. Batele kuna matimba. Ngo kuna matimba mashkweli. Hallelujah. Saint Johanna. Life like kona aka Revelation 14. Verse 14. Ifikina yona aka verse number 20. Ukopi wa shimo vishindi ya matimba. Awana wa mundu atame apape. Ampele shikoko shasuku. Ashokwe. Akomeni wewe na matimba. Kumbe banga kumbe shileche sha matimba. Leshi nzema kuhalana. Banga lelo alomanga mashne. Jimani atitumi kuekalo yatambe keshilobele. Mwana wa mundu aiye solo agatama bakari. Akukahufiki. Komali wewe na wena. Utole na misawa. Hikuwa misawa sayi ufile. Jifita utoleliwa. Jini kutano ya agatama shilobele. Ateka ni wewe rayena. Atole misawa hilo. Kuhumelela imani tumi, jika yuhuma atepele, jile tumi ayuhuma tepele, jele wakilwe. Kuhumelela tumiwa, leimita nuwaka, tumi ya bilu, hiyo na ina responsible, na lesho shiga shandilu, lesho hisa, se tumile, hiyo angela kushandilu. Jipweka tumile, wahati jimeli yini, teka ni weboro wena, utomela simu ya fina leikako. Baka ile tumile, loko itomela mehamu ya fina, jishengele piwa, jitekiwa yeye ataniwa ikamiwa, maradeshina shamarisa, matamuni ya kuhuma juzi, ya 100% juzi, yiri kuhuma ngati. Sejumla kumfuti sinamuka, loko bachumaila ikumisala inatoleliwa, bachumaila imani wala hanya kuna msalelu. Jiri loko itani wale hamle, kuhuma ngati, leika kuluka nabu, wakudrika na 300 kilometers. Fuga wakudrika na 300 kilometers. Jiri kueta, kuma 1,50, kuyale hasile. Mada na mlo, ukekule ingati, leikele kukuluke. Iyi makaremi kisaka mfuni smasha kasikura na muka, misaba ikese tobeliwo. Iyi hanyaka misaba leika tatobeliwa sikuru mwani. Lako ila misaba haikuwa naku, seyi mufini kuseyi tatobeliwa. Misaba ikese tobeliwa, tirela liye
tholeriwa ashinava ahishinavi kereke ya wese misava yi ta tholeriwa yi tholeriwa ku fana na simu loko se yi vupfile yi fika ku tholeriwa mhaka leyi yi chavisaka aka ku tholeriwa ka misava munhu loko a ri le purasi loko a ri n'wini wa purasi wa pfa nghena munhu a pfa ku ni rima mavele munhu wa pfa nghena sin'wini ya yena loko a vona xifaka hambi xi nge se fika kahle xa ha ri madedlani a timi swi vitana yini swa ha ri leswi a swi nge se tiya ngopfu mithandani swa ha ri mithandani wa swi kota ku tshova hi misimu ya yena u ta vutisiwa hi mani se lava ka hina hi dyondza ku swa endleka yi nge se tshoveriwa xikan'we hi va misava mara n'winyi wa simu a nghena sin'wini a tshovela lexi a xi lavaka xi fana siku rin'wana hi ta tshoveriwa hoka hi nga swi tivi ku hi ya tshoveriwa rini siku mi nga ta tshoveriwa as individual mi ta siya yini kerekeni siku mi nga ta tshoveriwa mi ta siya yini tikweni siku mi nga ta tshoveriwa mi ta siya yini ka community mi ta siya yini alixakeni hikuva n'winyi wa purasi hambiloko nkarhi wa ku tshovela hinkwaswo ku nge se fika wa pfa a nghena a tshovela leswi a swi lavaka misava yi yimela vanhu se misava yi nge se tshoveriwa khongela hi matimba misava yi nge se tshoveriwa kula a xiyeyeni misava yi nge se tshoveriwa susa switele misava yi nge se tshoveriwa rikalela misava yi nge se tshoveriwa endla swa matimba hi ku yi ta tshoveriwa siku rin'wana misava ya kusiko tshoveriwa kereke yi tolekereke wesina misava ya kusiko tshoveriwa loko misava n'wana a teka n'wanuna i sayine ku koka ku misava yi le kusuhi no tshoveriwa loko masateka n'wansati i sayine ku koka ku misava se yi le kusuhi na ku tshoveriwa loyi a nga tshama kahle u le kusuhi na ku humesa tiwego a tshovela nharhu ndlela hetile halleluya a hi tivutiseni ku siku yi nga ta tshoveriwa mina ni ta va ni ri ka position ya njhani va ka hina yi ta tshoveriwa hi nga yekiwi hi swilo swa misava leyi hi nga yekiwi hi lexiyana lexiya ku ta ba siku misava yi tshoveriwa hi ku hi ya ku wiseni amadyambu misava yi tshoveriwa mi kuma hlavamu ya benstop ma ha yimela taxi misava yi tshoveriwa ma ha kuma ha pfula ofisi ya vuna mi la ku tirha ma ha ku nghena tirhweni misava yi tshoveriwa ma ha ku nghena tlilasini loko ni mudyondzisi ma ha khoma choko yo sungula misava yi tshoveriwa wa ha ku yima pulupitini mfundhisi wa ha lava ku pfula bibele misava yi tshoveriwa misava yi ta tshoveriwa hi nga hanyi ku fana na vanhu lava nga twisisi nchumu hina hi fanele hi xiva ku ta ba siku misava yi tshoveriwa na lavatsongo misava yi ta tshoveriwa yi ta nghena hi wena va twisisa ku tirha na ti-werewolves a hi swona ku tshoveriwa se hi kota ku vona a swi lava a hi swi lavi siku ra judgment ri ta fika na sweswi leswi endlaka kona swi ta kamberiwa ku a swi ri swo tsakisa vanhu kumbe a swi ri swo pfuna kerekena se swi nekele swi endleka a nga swi tekele hansi mi fanele va accountable siku rin'wana kereke ya hosi misava ta tshoveriwa ene yi ri ku avanyisa ku ta sungula kerekeni Amen. Swi lava njhani loko se u
kuyiwa ku ya avanyisiwa lava le handle lava nga tivi ku Xikwembu hi swi ta chavisa ngopfu. Misava yi ta tshoveriwa. Loko ri xanankulu mi pfuka mani mavasi mi kuma yi nge se tshoveriwa, khensani Xikwembisani ya kova ku swi vula ku na swin'wana a fanelaka ni swi lunghisa. Mi komi tlhasi. Loko namuntlha hi mufiniso hi kuma ku yi nge se tshoveriwa, mina na mina ho nyikiwa chance ku lunghisa laha na lahaya. If we that's what we need. That's what we need. Let's say what I'm going to get out of the way. Muito more class at home. No class at home. I'm going to do it. I'm going to do it. E tem quanto a sim e as coisas. Você não conhece minhas coisas? Você por um máximo, o estava na casa, solé. Solé. Está te passando. Deixa eu galera para o lugar, deixa. Está te analisando, né? Escolha os dedos dele. Academia nova. Escolhe. Sucederá na mão. Ninguém quer a bebê ou a cuidar, acho que já está bem boa, não sabe? Ninguém quer a fórmula de rei boli. Tu tá achando com luxo. A caminha na minha. O que sucederá na multa? A ninguém ele se pensava em mar. Se eu não vou deixar dele, vou deixar para lá e deixar. Achou uma jeito, uma já, uma ele na época pegar, uma fula. Isso aí é escolha. Deixe cair aquela segunda vida, ela academia nova. Chegou a comer a família na chegou uma. Isso aí é a menina é como a ninguém ele se pensava. Irmão. Se não vai aí, uma ligaria daí você. Para também. Ele não vai sair com o medo de natumia aí. Natumia bicho. E daí ela vai natumia bicho na web aí. Aí ele tem um processo de tentar ninguém com o que não começa. E ele natumia bicho. Daí que a gente tudo aí, mas cuida aí. Ele vai poder. Só é, minha filha. Então, amanhã, o aumentar, o lembro dele. E aí, eu ainda para puxar livro. Aí, não vê que isso vai nascer uma área de rua. E as primas do carro, olhando, o da filha. Perde a osso. Aí, por ele, você. Ele cadê? Ele vai conseguir amanhã. De sábado. E vai subir. Eu falo assim, não quero ganhar osso. Isso vai ter aí. Está soberano. Vai escrever mais aqui. Sabe da família. Uma na pecado, vai ele sabe agora. Olha esse é o amigo. Eu não vou dar mais poder, eu não vou descobrir assim. A minha estrutura de mais que vai chegar, não tem para. Para por dar mais poder. Acaba tama com uma mão por ele para. E cara sober o pé. Mas cada rua sober. Sumanya kuma shigeri shiku mula anga shimure shigeri ka. Mala kita buat sober. Sekolah kwa manashi. Mika presidente ele quer fumar sabe ka karwana.
até Deus por uma sabe e está soberano. Está soberano. Sabe a está soberano. Não vai a primeira mão. Hoje estava em esse soberano. Nem por nem lungi estava na casa do capô. E quando estive via soberano e carremoni, nem estava de recuí. E pior, está soberano. Nem chance vai estar de aí na uma que possa não poder dar 1,50 metros. Daqui a pouco 300 kilometers. Se mo fane me pimun sa kanga play da ka kuluka bana ba mila tawaga ya bana ba na ka dinga ba ya kona sana. Kanga play da ka kuluka ya mina ita ba ya kona. Ya mashaka mami na ita ba ya kona. Ya makelwa ni ita ba ya kona. Akanga play da ka kosha na ndo ma ni. Segundo sábado c'est pour la lèche. Il y a un peu de cache de la lèche. Et tu es le soir. On va prendre les dates dans les dates. Amen. Papa, il y a un peu de la main. C'est la main. Il s'en va. Il va s'être trouvé.